Sanibona, sanibona, sanibona. Ngiyabingelela. Umboniseni Ndlovu lo. Namhlanje sikhuluma ngomuthi wempiliso, i-Focus Logic kanye ne-balm. Umuthi wokurabha ohambisana nawo. Ungathenga i-Focus Logic kuphela isigubhu noma uthenge umuthi wokurabha, urabhe upholise la kubuhlungu khona. Nansi i-Focus Logic, nanku umuthi wempiliso. Ibhodlela le-Focus Logic li-R400. Umuthi wokurabha i-balm yi-R100. Ibhodlela liwu-R400, umuthi wokurabha uyi-R100. Kuleli bhodlela-ke uphuza iy'puni eziyi-4 njalo ngosuku ekuseni mawungakakuthinti ukudla. Uthathe nje iy'puni eziyi-4 noma kube ivalo eziyi-4 njalo ekuseni. Indlela yokuphuza i-herbal blend, ibhodlela lempiliso. Ngithi mabaphile abantu, mabaphile abantu.